kembali lagi ke channel P3M Sekolah Tinggi Farmasi Bandung, pusat penelitian dan pengabdian masyarakat yang berfokus kepada pengembangan obat tradisional dari tanaman asli Indonesia. Kali ini kita akan membahas bagaimana cara pembuatan obat tradisional untuk mengatasi batuk. Sebelumnya kita perlu ketahui bahwa batuk ini merupakan refleks dari tubuh kita yang digunakan untuk membersihkan saluran udara atas. Dan ini bisa juga terjadi karena adanya gangguan paru. Dan untuk teman-teman yang ingin tahu bagaimana cara pembuatan obat tradisional, check it out. Kali ini kita udah ada di lokasi pembuatan dan hari ini saya ditemani oleh rekan saya Yusril Iza Mahendra. Oke, Yusril boleh dijelasin ya apa aja sih bahan-bahannya dan cara pembuatan untuk obat tradisional mengatasi batuk? Oke, Salma, terima kasih karena hari ini kita mau buat minuman yang dapat meredakan batuk. Di sini saya sudah menyediakan bahan-bahan herbal yang sebenarnya mudah kita dapatkan. Seperti itu, karena bisa kita dapatkan di perkarangan rumah atau di pasar swalayan juga ada seperti itu. Oke, kita langsung aja ya. Yang pertama saya sudah menyediakan satu buah pala yang sudah ditumbuk, buah cengkeh, lalu ada buah jeruk nipis yang sudah dibelah, dan ada daun sirih, dan juga sebagai pemanis kita sudah menyiapkan gula merah seperti itu. Dan tidak lupa juga air 3 gelas yang sudah kita masukkan dalam teko. Berarti bahan-bahannya mudah banget untuk didapetin betul sekali. Oke, kita langsung buat aja. Tapi sebelum itu kita pakai. Benar banget. Perlu diketahui juga Salma, jeruk nipis ini memang sudah dari dahulu kala ya. Bahkan dari aku kecil pun memang jeruk nipis ini memang dikenal dapat menyembuhkan batuk, dapat meredakan batuk seperti itu. Karena kalau aku juga memang sudah pernah minum ini gitu. Dan jadi memang, udah terbukti ya. Sudah terbukti bahwa memang dapat meredakan batuk aku. Kita langsung masukin ya. Boleh, airnya sudah mendidih ya. Apa yang harus dimasukin dulu? Masukin dulu buah pala yang sudah ditumbuk kita masuk tadi. Ya. Selanjutnya buah cengkeh. Secukupnya saja. Dan juga daun sirih. Semuanya ya? Iya, agar dapat meresap ya. Bisa sambil langsung diaduk ya. Sambil diaduk. Terus apa lagi yang harus dimasukin? Masukkan gula merahnya. Ini untuk pemanis ya, sebenarnya pilihan aja ya. Boleh juga memakai gula stevia seperti itu. Tidak lupa juga perasan jeruk nipisnya ya. Kayaknya kita harus tutup dulu ya biar mendidih. Kira-kira berapa lama nih kita tunggu sampai 5 sampai dengan 6 menit karena memang yang tadinya 3 gelas kita targetnya adalah setengah gelas seperti supaya rasanya memang dapat menyerap. Berarti kita tunggu 5 sampai 6 menit. Betul sekali. Salma, karena minuman yang tadi sudah kita buat sekarang sudah jadi seperti itu. Aku ambil ya. Ini cara minumnya gimana? Kita minum aja bisa 1 sampai dengan 2 sendok saja. Tapi kalau misalnya 1 sendok juga apa-apa. Kita cobain ya. Rasanya agak pahit-pahit gitu ya. Makanya itu dari tadi bisa disarankan bahwa kita dapat menggunakan gula stevia atau gula merah sebagai pemanisnya. Dan ini dia minuman obat tradisional untuk mengatasi batuk. Nah, itu dia cara pembuatan obat tradisional untuk mengatasi batuk. Mungkin ini bisa menjadi sebuah referensi untuk teman-teman yang sedang mengalami batuk. Ini bisa dicoba di rumah untuk obat tradisional ini. Dan untuk teman-teman yang ingin tahu info selanjutnya dan ada yang ingin ditanyakan, bisa komen di bawah ini di kolom komentar. Dan jangan lupa untuk di-subscribe dan di-like. Sampai ketemu di episode selanjutnya. Terima kasih.